Azul fell-awen, azul fell-akent. Dda Rabeḥ. Azul fell-ak a Dda Rabeḥ. Ɛeslama. Ẓriɣ ara, mliya ahat tewwḍeḍ s adrar n Tamar, di Busɛada. Wwḍeɣ. Xaṭer nekkini, a xuya Saɛid, asmi lliɣ service national. D'ailleurs, zgelli la ttruɣ ṣṣbeḥ-agi. Mlaleɣ-d yiwen ixeddem dinna, c'est un militaire, yeqqar les photos-nwen, keččini akked Ḥamid Newci xedmeḍ l'accident. Yeɛni, markin-tent dinna, ẓer acu markin fell-aɣ. Belli on est tombé au champ d'honneur. C'est un hommage. Un hommage, neɣ ilaq tura nekk ad naweḍ alma d din, ad d-waliɣ d acu i d-uran fell-aɣ. Naweḍ alma d Busɛada. Ad naweḍ alma d Busɛada, ma yebɣa Rebbi. Lmuǧahed. Yuɣal wwḍeɣ ɣer dinna, Landru Vernis uci ixdem l'accident, sufella ukapu i uriɣ asefru. Tzemreḍ ad ɣ-t-id-tawiḍ a Dda Rabeḥ? Ad k-t-id-awiɣ. Nniɣ-as aql-iyi di Busɛada, ttuɣ lmeḥna, mmektaɣ-d yizem aɣilas. Aql-iyi di lkazirna iqerben aṣekka n Amiruc si leḥwas, ɣef ubrid n tirugza leqlam-iw yura, di tidet ur yessenɣas. Ay aḍu la d-yetthubbun seg ḥerqan n Busɛada, hubb ar tasaft ugemmun ɣer taddart d-iǧǧan lefḥel, sslam i wid i n-iceffun ur nettagad ma newḥel. Iyyaw ma teddum alma yeḥmen d utranci, ar tasaft ugemmun si leǧman ɛaddi Micli, tamurt n yizem amerḥum ifureq-itt-id di temẓi. D rrɛud i d as-d-isawlen tissas yezdeɣen ul-is. Izem yir izmawen yeɛreq i uɛdaw later-is. Ya wigad la d-yettlalen ma ad yaweḍ ḥedd amkan-is. A wigad la d-yettlalen ma ad yaweḍ ḥedd amkan-is. Tanemmirt-ik a Dda Rabeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad ten-irḥem Rebbi merra. Ncallah, voilà. Ma d keččini. J'ai l'hommage, j'ai l'hommage, voilà. Tanemmirt-ik, ṣaḥḥa.